Goyang, goyang, mari bergoyang. Bapa inang, gena naposo. Pasada hita ma uhurta, pasada hita ma riakta. Eta bergoyang, rap dohot keyboard gondang. Mari bergoyang bersama musik gondang. Ulang dong be hita na marsusot ni uhur, rap ma hita mar-happy-happy rap galup. Panau hita sundut ni pingkiranta, tadingkon hita rundut ni pingkiranta. Eta bergoyang, rap dohot keyboard gondang. Mari bergoyang bersama musik gondang. Sude hita, sude. Ea, eo, ea, eo, ea, eo. Ah, ah, ah. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Ah, ah. Hami rinding di angka na marhahamaranggi, mardongan tubu dohot boru nami. Inna roha nami, andorang so hupangido hami dope gondang mula-mula i, asa alu-aluhon damang ma tu Amanta na martua Debata, ala mamotoi do Debata di angka ulaonta on. Alu-aluhon damang ma. Gabe ma parmusik nami. Jadi alani i nga dibaen damang be alu-alu tu Amanta Debata. Alu-aluhon damang ma tu amanta raja dohot situan na liat lolo na adong di inganan on. Nunga dialu-aluhon damang be tu amanta dohot inanta raja na liat lolo dison, alu-aluhon damang ma tu angka pangisi ni luatta on. Gabe ma mansai las roha, asa didok ni angka na matua, Sianjur mula-mula, Sianjur mula tompa, mula ni aek, mula ni parsirangan ni aek, pardomuan ni hosa, ditompa Debata asa mangolu hita jolma. Alani i amang pande nami, asa humulai hami gondang nami on. Baen ma jo gondang mula-mula i. Gabe mauliate ma amang pande nami. Nuaeng pe mansai las roha nunga dilehon ho pangidoan nami. Jadi alani i di bagasan tingki on, baen damang ma gondang somba asa marsomba hami tu Amanta Debata dohot di saluhutna angka amanta raja na niliat lolo di inganan on. Baen damang ma. Mauliate, mansai las roha. Jadi alani i ma ninna roha nami, naeng do pataridahonon nami di hami angka na marhahamaranggi mardongan tubu di angka sada ni roha di na laho mangulahon siulaon, lumobi ma di paradaton i. Jadi alani i ma parmusik nami, asa sisada ulaon do hami di saluhutna. Alani i asa riris, asa hubaen hami jo angka di pangidoan nami, asa nidok ni angka na matua, binuat tano liat baen hotor-hotor, baen ma di hami gondang liat asa huhut hami manortor. amang pande nami, mansai las roha. Jadi alani i ma ninna roha nami di ulaon sadari on, asa sahat di saluhutna angka di las ni roha, lumobi ma i ma di pamasumasuon anak dohot parumaen nami sian tongatonga ni huria i. Antong alani i ninna roha nami tong pataridahonon nami do di angka silas ni roha nami, i ma di anak dohot parumaen nami. Antong molo songon i di hamu penganten, maju satu langkah ke depan. Jadi alani i amang pande nami, asa hupataridahon hami jo las ni roha dohot holong ni roha, i ma tu anak dohot parumaen nami. Alani i baen ma jo di hami ende Anakhon Hi do Hamoraon di Ahu. Baen damang. Mauliate. Jadi songon on ma di hita angka na marhahamaranggi mardongan tubu. Andorang so tapasahat dope tingki tu angka amangborunta namborunta on, atik boha dope adong sunggul tu bagasan roha manang na naeng mangemban songon dia, sinungkun ma jo. Mamereng tu waktu ate. Mauliate ma, ai au pe tor hupangkilalahon do angka pandokmuna i. Jadi alani i ma ninna roha, tingki on hupasahat hami ma tu hamu angka raja ni amangboru nami ate. Pinasahat ma, ise ma hamu gabe supir. Mauliate ma tutu. Tuhan, mauliate ma hita saluhut. Ala hupasahat tingki on, panortor tu hami angka pamoruonmuna. Rade ma hamu angka hulahula nami. Alana ndang suda pudun, ndang suda di badia, ndang suda somba ni uhum nami, ndang suda sibaen tangan so sadia. Rade ma hamu hulahula nami. Oh, ala, parkibot nami. Gabe, Mang, gabe. muse tu hamu amangboru. Mauliate ma tutu di hamu hulahula nami. Singkop tabaen. Songon dia pe na boi tarpatupa hami pamoruonmuna, somba ni uhum nami tu hamu hulahula nami. Las ma rohamuna. Jogod ni uli ma. Jadi songon i ma di hamu angka amangboru. Atik na adong dope na naeng i do, amale ini pe na. Oke ma, molo songon i. Jadi dos ma rohanta ba, manghamauliatehon haroro ni angka amangborunta. I ma, sada ma roha. Oh. Jadi songon i ma ra di hamu angka ibotonami, namborunami, laenami, helanami. Jadi ninna rohanami, mansai las rohanami di haroromu songon dia. Ro do ro ma, baen hamu ma marbagak barisanmu angka amangboru. I do, antong molo songon i mansai las roha, siadu angka roha do hita di tingki muse taida. Jadi mauliate ma. Jadi songon i ma di hamu pamoruonnami, amangborunami, laenami, ibotonami. Mansai las situtu rohanami, i ma di pambahenmuna. Nangkaning dipangido hamuna gondang somba. Hape tong do gabe adong silas ni roha. Nihutur dangkadangka madabu dohot angka ebeng-ebeng. Ro hamu marsomba tu hulahulamu, huhut mardongan hepeng. Mansai las roha angka amangboru, angka namboru di haroromu. Hami pe rap martangiang ma hami angka hulahulamuna tu Tuhanta i, asa anggiat dapot angka na niluluan, jumpang na jinalahan. Molo pe hamu na naeng mangula, sai dipasupasu Tuhan ma angka hagabeon ni angka na niula. Molo pe partigatiga hamu, dilehon Tuhan ma angka pansarian dohot angka na sapangomoan. Jadi alani i songon hata ni angka na matua mandok, songon hata ni na matua mandok, asa bagot na marhalto antong na tubu di robean. Horas ma hami na manjalo angka silehonlehonmu, balga ni rohamu, sai tongtong ma hamu didongani Tuhan. Songon i ma ra hatanami manghamauliatehon angka pambahenanmuna angka amangboru. Jadi alani i ma inna roha di hita na mardongan tubu tu hasahatan i nama. Jadi songon i ma amang parmusiknami. Ala dung singkop di hami acaranami on, inna roha asa huujungi hami, asa tinahu aek tio binahen tu panuhatan, bahen ma gondang sitiotio laos padomu ma i tu hasahatan. Di hamuna tulangnami Sitohang, hulahulanami Purba, hulahulanami Sitepu, hulahulanami Rumapea, hulahulanami Sihite, sude ma tahe angka na sahulahulanami. Tingki on nunga rade hami angka rajanami, angka tulang manomunomu di angka haroromu. Sude hami ma tingki tu hamu. Songon on jo amangboru. Jadi boha hami muse molo songon i do pandok, rap manjalo ma hita di tondongta i. Oh, i do. I do. Rap manjalo ma hita, hami pe rohanami do hulahulanami. Oh, mauliate ma tulang molo songon i. Oke ma, olo. Masipauneunean hita tulang, boha ma asa ule, asa denggan. Hami, hulahulanami, angka tulangnami, dohot angka amanta raja, dohot angka soripada, suang songon i dohot angka natuatua. Sekaligus ma hami manjalo haroromuna. Manjalo harorona marga Mataniari sian angka na hinontangna, sekaligus ma hami rap manjalo dohot hamuna. Oh, Simarmata. Oke, ison ma hita. Horas ma angka di tulang i. Ihut ma muse tu hulahula. parende jo inna nasida, ala parendean do ma ingkon, jala huoin hami ma na huoin na tio, alani i ma rupani rajanami, asa hupatubehon hami jo soara ni i ma parumaennami, i ma borumuna, songon i ma hatanami. Ho ma i tu sude donganmi, rohami naung dilehon Ho Tuhan. Hasian. Dokkon ito na holong rohami, mamposo rohami. Husingkon ma i tu sude donganmi. Angka pariban nami, angka mangalap boru Purba, songon na so tarbereng ahu do nangkin. Angka parsimalungun dohot na angka pariban nami. Angka tulangku parsimalungun. Molo ahu da barani do manjou tulang i, ala ndang naung be, na pinobusmu do ahu, i do sai barani. Na ro sian Simalungun. Waktu on dilean hami tu hamuna. Songon i ma tu parboruonnami, berenami, saluhutna na sian Simalungun. Dilean hami waktu tu hamu. Hira-hira sabar. Pangidoannami, ingkon riak ma hita boru na didapot hami na dison. Hami pangidoannami. Dohot boru ni suhut na hudapot hami na i Berampu on. Asa rap tindang ma hita, aba, amanguda. Boru panagolan nasiam, laho manombah nasiam. Atik songon dia pe on parnombahannami hubereng nasiam, nang pala songon na huarohamu ate, las ma rohamu na manjalo. Jadi parmusiknami, naeng ro ma hami manombah hulahulanami, baen hamu ma mardomuan tusi. Sitala baen ma, sitala sari. Balga-balga ma lian. Tangah ma songon i. raja nami, tulang. Di tingki on ro hami tu adopanmuna. I ma di na marlas ni roha hita. I ma di naung taudurhon nangkaning. I ma anaknami na gabe helamuna dohot boru ni raja i na gabe parumaennami. I ma na tahalashon angka raja nami, raja ni hulahula. Jadi di tingki on ro hami pasahathon i ma pagoring sipanganon, i ma tanggotanggo na godang, raja nami. Raja nami, ndang na mangulahon tois hami manang na holit. Alai molo tung holit pe angka raja nami, sai tamba ma angka na hinolit, asa tu joloan ni ari on boi lomo sangap hamu baenonnami angka raja ni datulang i. Asa dohonon songon nidok angka na matua, asa tintin na tinopa golanggolang ma pangarahutna. Molo pe tung songon on na gabe boi hupadophon hami angka raja nami, tulang na basa tu hamuna, sai Amanta Debata ma manambai pasupasuna. Emma tutu, jalang angka tulangta i. Jadi nga boha, boru nami, buat hamu tuson dengke. Jadi songon i ma. Hupasahat hami. Sarupa do nangkok tuatna. Jadi hita. Oke. Nga dope. Iya. Nga pasahat hamu muse tu sijala tutup ni ampang, boru nami Sinapitupulu. Dia, boi do hamu tusi. Sinapitupulu. Iya. Cepat, cepat. Ndang, laho ma hamu tusi. Songon i ma, mamereng tempat ma hita. Laho ma hamu tusi. Saranai. Ndang, asa pasahat hamu ma sada tu natuatua ni huta na huboan hami. Natuatua ni huta sada. Iya. Na matua sada ma hamu. Iya. Dok rohangku, antar songon i ma. Mauliate, raja nami. Jadi panoropina, oh. Olo, olo. Nga boi asa marsoara hami. Oh. Nga? Oh, jadi tiop hamu ma piring i. Jadi di hamuna amangboru nami dohot angka namboru nami. Sude hamu keluarga ni si Permata naeng dison. Suang songon i dohot nang hela nami dohot boru nami naeng disan. Dengke na mokmok di hamuna. I do? Asi-asi roha. Apa tulang Siburian, nasa? I do? Oh. Dengke simudurudur on. Sarat mudurudur ma hamuna. Mudurudur tu toruan. I ma na laho menuju dohot parrumatanggaon na umbaru. Asa dos ma rohamuna. Asi ma roha ni Amanta Debata. Asa songon nidok ni situatua ma dohonon. Ininta ni ulaon on, hupasahat hami dengke on. Asa hau anak ma inna palupaluuna, mangkuling ma inna taganing hau anak palupaluuna. Songon on taon i, torop anak ma di hamuna boha bajuna. Sahat ma inna solu, sahat ma tu Tigaras. Sahat ma, sahat pasahat hami dengke na mokmok, dengke sitio tu hamuna. Sahat ma sudena angka na uli, sahat ma sininta ni rohamuna tu joloan ni ari on. Songon i ma hata na sian hami tulang. Mauliate ma. Saparjoraan na tutu nami pasahat dengke dope. Ro hami tulang, pasahat dengke na mokmok. Anggiat ma pasahat dengke na mokmok. Asa mokmok ma hamu tingki ro. Pasahat dengke na mokmok. So sadia pe dengke na pasahat hami laho panganon ni berengku. Langsung ma roha ni beremu, langsung ma roha ni beremu. Songon i ma sahat ni hata nami, baru i ma. Nga sae be tulang. Nga be tulang. Asa be tangiang. Nga. Saudara dohot anggota na godang tu hami angka hulahulamuna pola di pason. Hami pe tong huparsolihon hami ma i. Anggiat ma dipasupasu Tuhanta i. Gabe tau hahipason di hami marhite tangiangta tu Debata. Jadi songon i ma jo pandohan nami taringot tu na manjalo, i ma juhut na marsaudara na pinasahatmuna tu hami. Jadi suang songon i ma di hamuna amangboru nami dohot angka namboru nami, saluhutna ma hamu rombongan ni marga Simarmata. Molo tung songon i pe, indahan las dohot dengke na porngis manang dengke simudurudur na boi hutarpasahat hami, dalan nami pajagarhon hamu apala di pason. Angka amangboru dohot namboru, anggo hami mandok sai anggiat ma di bibir tonggina, di tolona tu tabona. Pason do dohot daina, Debata ma pe pasonang roha. Jadi dohot roha nami angka amangboru, asa dohonon. Songon i ma pandohan nami angka amangboru dohot hamu namboru. Mauliate ma. Jadi hamuna, tangge hamu ma i. On ma ulu ni dengke tu hita Simataraja dohot Siraja. Modom pe so ro matangku, mangan pe so ro ijurhu, molo huingot panggembarmu, molo huingot panggoitmu, sude targilagila ala ni haulionmu, sude sai mandedei ala ni haulionmi ito. Tadu ma ni 17, tuju ma ni 18, ai nunga dapot lipingku, ingkon ho sitandanganku. Masa sisaon au, ai molo ro da partandangmu, sai hupataho sikapmu, asa tu au rohami ito. Bah, dohot inang boru Siburian, ro do hami son inang, i ma dohot mangkalashon. I ma pesta parbagasan pardonganan saripeon, i ma boru ni huria dohot anak ni huria, i ma borumuna dohot helamuna di apala di tingki on. Jadi songon undanganmuna tu hami, ro do hami di partingki on turut bersukacita, bergembira. Sai anggiat ma keluarga i ma anak ni huria dohot boru ni huria i, i ma keluarga Frans dohot Putri, gabe sada keluarga sitiruon ma i di tongatonga ni keluargamuna, di keluarga, di tongatonga ni masyarakat, tarlumobi di adopan ni Debata. Ro hami son inang songon pasahathon anggaran dasar sian huria dohot angka na hombar tusi. Otik sadia pe annon, songon dia pe bentuk ni amang inang tu keluarga Purba, las ma rohamuna manjangkon i. Sai anggiat ma tu jolo ni ari on dipasupasu Tuhan tu hita angka pasupasu di keluarga sude ruas ni GMKP Ruma Berampu, suang songon i keluarga Purba dohot keluarga Simarmata. I ma jo na boi. Amang baho dohot tu eda, ro do hami songon na manggohi gokhon joujoumuna. I ma di pernikahan ni bere niba dison. Jadi manang songon dia pe haroronami annon amang baho dohot eda dison, sian dos ni rohanta do i. Jadi sian dos ni roha do i, las ma rohamuna di haroronami. Alai ala apala didokkon eda do hami marende. Jadi ingkon marende do hami da, songon tamba ni tumpaknami da. Las ma rohamuna, tamba do. Ingkon Jesus donganki, ingkon Jesus donganki, di sude na siulaonki. Laho mamungka ulaon i, nang ujungna pe tahe, ingkon Jesus donganki tongtong. Molo Jesus donganki, ndang adong be biarhi, ai sumurut do sude na ro. Nang bisuk sibolis i mangongohon rohangki, ai gumogo Jesus sian i. Alani sai huhaposi Jesus i, padaohon saluhut na holsongki. Dari Punguan Ina Debora buat bere kami Setiawan ya, dan keluarga. Di sini kami datang dari Punguan Ina Debora dari gereja tadi. Jadi kami dari Ina Debora berharap dan mendoakan selamat berbahagia buat keluarga yang baru. Semoga keluarga Setiawan dan bere kami Putri menjadi keluarga yang penuh dengan damai sejahtera dan sukacita yang daripada Tuhan. Dan kami percaya, semoga firman yang sudah kalian dengarkan tadi, jadikanlah itu menjadi pedoman di dalam membentuk rumah tangga yang baru, ya. Dan kami berdoa supaya keluarga Setiawan dan juga Putri, mudah-mudahan terus mendapat momongan di tahun-tahun depan, ya. Jadi Nai ma hami. Baen hamu ma jo musik na hombar tusi. Simalua i, ho do ginjangku, torang ni roha i. Ho do rajangku, haholonganki, ho do sasudena na mian di rohangki. Di sitaonon goarmu sai hujouhon, di las ni roha goarmu do hugorahon, di na laho mangido goarmu do husombahon. Ho do Jesus Tuhan, hupuji di ngolungki. Haleluya, guru di Ho ma ahu. Haleluya, hupuji goarmi. Sahat di Ho ma ngolungki, sahat di Ho ma tondingki, sai hupuji hupasangap goarmi. Sahat di Ho ma ngolungki, sahat di Ho ma tondingki, sai hupuji hupasangap goarmi. Aturan ni halak Batak marampara ma hita. Nian hudok pe songon i sasintongna. Ala na manunduti ompung na mamboruhon, lapatanna parsaut ni nantulangki na masa i, ingkon tetap do hita pajumpa. I ma bapanami. Jadi na papigahalihon nama hita naeng pajumpa dison. Jadi dok rohangku, molo tung songon on pe nuaeng na boi tarpasahat hami, nunga sagat hami manlompan, mahat manganhon tuhor ni beremi. Nga huparsolihon hami be. Jadi manang tung songon dia pe umbalga dohot metmet i, dok rohangku, las ma roha ni tondim, mamasu-masu ma ho. Asa anggiat tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan anak, tubuan boru, gelleng taon tu angka na ro. Songon i ma jo pandohan nami ate. Mauliate. Oke. Pasahat ma. Tua-tua tutu, i ma naung saut nuaeng, i ma naung rap mangudurhon hita sian joro ni Tuhan i nangkin, i ma anak dohot boru. Jadi mauliate ma tadok tu Amanta Debata tutu, asi ma roha ni Amanta tu Debata, sai diparsahathon ma sude angka na sinangkap ni rohanta. Jadi di bagasan sadari on, songon marhite songon na nidokmuna nangkin, i ma anaknami na gabe, berenami na gabe sisada boru ma hita nuaeng. Borumuna gabe borunami, berenami ma na jadi helamu. Jadi molo nuaeng pe hamu ma partingkian on, hamu di jolo, hami di pudi. Jadi molo hami di jolo, tu sogot ni haduan, hamu ma di pudi. Olo, para. Jadi mauliate ma, dohonon ma tutu songon nidok ni angka situatua. Suang songon i nang tu anak niba dohot boru niba partingkian on. Jadi tangkas do dohononnami tu hamuna. Molo di bagasan sadari on, gabe boru Sitohang ma ho ito. Molo adong pe angka na lobi hurang annon tu joloan ni ari on, so tung laho be ho mangalualu tu marga Purba. Lului ma orang tua ma, boha tung gabe ditaruh parserahan i haduan, lului ma hami, i ma marga Sitohang. Manang Sipitu Ama. Sipitu Ama. Da, alana molo pomparan ni Sipitu Ama i luat portibi on rade do i. Jadi mauliate ma. Jadi saonari pe dohonon ma songon hata ni situatua, hariara ma inna di bonana, hariara nang ujungna. Gabe ma hami saluhutna bapana. Suang lumobi ma di hamuna angka parboruon. Emma tutu. Sahat ma inna solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Ia nuaeng pe nunga sahat nuaeng dijalo hami tuhormu na godang i, sahat ma dipasupasu Tuhan, sahat ma tu na horas-horas. Songon i ma hata sian hami. Nga be, asa tor dipangido gondang masijalangan. Olo, baen ma gondang i. Buathon ma. Santabi ma amang, amang raja bolon, santabi ma inang, inang soripada, santabi di hamuna. Hotel tua sahuta, na ro tu pesta uju ni anakna. nami on. Nunga udur be hami dohot parboru on, mandapothon hamu tulang di pangoli on. Na laho pasahathon tintin marangkup on, na ro tu jolomuna na liat malolo. Bulung na martambuk, bulung di simarlasuna. Dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Jat karya uduna, baen panjomuran di rere. Sai hot do i boru ni tulang, boru ni sepe di anak bere. Sai hot do i boru ni tulang, boru ni sepe di anak bere. Sahat, sahat sisolu, sai sahat ma tu parhorasan. Horas. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Horas. Rohanta disi, nang pe adong angka na humurang. Jadi songon i do parjolo dohononku tu hamu. Nunga mansai las situtu rohangku di bagasan sadari on, di siala naung diparamahon helangki ho jadi anakmu ma i sonari. Ahu pe disi sude di las ni rohangki, boi ma mardalan adat, i ma adat di habatahonta i. Jadi sidohononku lae, parjolo ajar-ajari ma i helangki anakmi asa manjadi jolma na bisuk, jolma na malo, jolma sioloi ajar, na boi paihut-ihut adat Batak. I do na parjolo sidohononku tu ho lae. Jadi poso rohangku. Dohononku ma sonari tu ho, songon hata ni situatua, simonang-monang do parjolo dohononku tu ho. Tali pasa ma i togu-togu ni lombu, andora dungka ma i. Tali pasa ma i togu-togu ni lombu, andora dungka ma i togu-togu ni horbo. Naeng-naeng ma laengku saur matua patogu-togu pahompu, sahat ro di na saur matua. Songon i ma parjolo sidohononku tu lae. Demikian juga sama itoku. Udah beberapa malam kita di sini cerita, sedikit demi sedikit sudah mengertilah dengan adat tradisi Batak. Tadi pun kami sempat menunggu itu, kami, saya tidak marah. Maklumnya kami, ya, maklumnya saya. Apalagi bilang kalau marah saya, nggak ngerti juga. Ya, nggak ngerti. Seandainya ngerti, ya bisalah aku marah. Ini nggak bisa. Jadi untuk itu, Ito, ini putri saya, bukan si putri, putri saya udah beberapa minggu di Cilacap, udah tahu itu bagaimana karakternya. Kalau menurut saya, karakter ataupun tipe anak saya adalah tipe yang kurang bagi saya. Kurang di dalam segala pekerjaan, demikian juga menghadapi keluarga, demikian juga menghadapi namborunya kalau bagi kami namanya. Jadi, saya yakin dan percaya bagi ito kami, penuh harapan kami diajarin, dididik, dan diberi pembelajaran. Ya, ini kalau sudah diberi pembelajaran, udah ngerti itoku. Tapi untuk membawa ke arah yang lebih sempurna lagi, kami yakin beserta edanya di sini, beserta seluruhnya keluarga, untuk kemajuan. Jadi binalah, didiklah, udah ngerti itoku. Bukan hanya hari ini dikenal ito dia, ya. Jadi kami yakin dan percaya Tuhanlah memberkati, Tuhanlah mengajari. Semoga apa yang ito cita-citakan menjadi anak yang baik di hadapan ito, demikian juga di hadapan Tuhan Yang Maha Esa. Jadi, untuk ito Sitogu lagi, saya penuh harap, ya. Karena sudah diterangkan juga bahwa anak saya pun ada di Semarang, dekat, bisa jalan-jalan ke sana, ataupun anak saya nanti yang datang ke tempat Itoku. Ya, Ito, ya, kalaupun kami jauh di sini, itulah namanya cinta, bak kata orang pintar, asam di gunung, ikan di laut. Bertemunya di sinilah mereka, ya. Di sinilah mereka bertemu. Dengan syaratnya mereka mengadakan perjanjian yang kudus terhadap Tuhan, diberkati mereka menjadi keluarga yang bahagia. Sementara kami pun mengatakan, "Puji Tuhan untuk selama-lamanya." Baik. Songon hata ni umpasa ma dohononku. Na uli, Tulang. Baen ma, Tulang, na pake ma baen. Ini peribahasa, ya. Kalau peribahasa itu, kalau orang Batak banyak peribahasanya, ya. Ito, pakai peribahasa, andor hadungka ma i, andor hadidi ma i, patogutogu horbo, andor hadungka ma i, patogutogu lombu. Nang saur matua ma itongku, patogutogu ni pahompu. He, ma tutu. Ima sidohononku tu ito. Molo tung simonang-monang ma ito da. Oke. Jadi songon i do di hamu amang na malo nami. Alani iboto nami ma ulos ni lae nami dohot ulos ni iboto nami. Gondang ma gondang na hombar tusi. Ulos pansamotan, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silasaban, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribot. Pangidoan tu Tuhan, marhitehite ulos pansamotan. Anggiat ma hita simas jala horas-horas, jala penggeng saur matua hita be. Anakmi nunga gabe helangku, borungki nunga gabe parumaenmu. Marsianjuan hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Tapasiding ma parsaksian, taulahon ma holong na sian Tuhan. Tarahut ma holong na marsihaholongan, rap udur hita tu dolok tu toruan. Ulos pansamotan, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silasaban, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribot. Horas. Horas. I do, tarsongon sian jogja. Puji Tuhan, kita panjatkan ke hadirat Tuhan kita di sore hari ini. Karena mulai tadi pagi cuaca bagus, itu pun dia syukur kita ucapkan kepada Tuhan. Pran, kau sudah 2 minggu di sini ya. Tidak tahu kau kayak mana jiwa mama sama bapak kan. Kami orangnya keras, tapi keras pun bukan untuk menjelek-jelekkan. Kami orangnya keras pun untuk membuat anak jadi baik. Anak kami ada delapan. Yang udah nikah ada lima. Ini jadi enam. Yang dilangkahi anakku si Putri ada dua. Jadi itu pun nggak masalah lah, ya. Karena sudah jodoh, puji Tuhan. Datang juga Gibran, satu iman, puji Tuhan. Jadi, kalau dari mama, baik-baiklah jaga Putri. Ke mana pun kau nanti pergi, entah ke luar negeri, entah ke mana, entah ke Bali, gendong terus Putri, namanya pun Putri Duyung. Itu harus dibawa itu, ya. Itu anak bungsuku yang di Cilacap dia 2 minggu, aku nangis terus, bapak nggak tahu itu. Nangis terus aku. Kalau WA aku nggak kau balas, nggak dibalas, aku sembunyi di kamar berselimut. Aku berdoa sama Tuhan, tapi puji Tuhan didengar Tuhan. Aku bilang, sedikit pun kau kasih uang, yang penting di kampung. Kalau aku sama bapak ke Cilacap, kan nggak dilihat orang. Nggak tahu orang menantu orang Cina. Ya kan, Pran? Jadi kalau kami baik, ya baik. Orang Batak baik. Dibilang mama tetangganya ada orang Batak ya, Bu? Ya. Nanti bergabung ya, tunggu merantau kalian ya. Untuk Putri, ya, pudakku ya. Kau udah, berarti kalau udah nikah, Nang, berarti udah dewasa ya, Nang. Kau baik-baik sama Pran, baik-baik sama mertuamu ya, Nang. Ya, bapak. Ya. Harus bisa contoh sama mama, ya. Ya, Nang, ya. Lihat, nggak usah panjang kali lebar, lihat ya, Nang. Biar akur rumah tangga harus kayak gitu. Jangan mau bicara ke sana, bicara ke sana, jangan ya, Nang. Itu pesan mama ya, Nang. Udah, itu aja lah. Bisa lagi nanti melalui telepon kita ya. Jadi saya tambahi sedikit, ya. Di sini kami juga turut merasa bangga dan berbahagia dari tadi pagi sampai saat ini, di mana pesta pernikahan menantu kami dan anak putri kami berjalan dengan baik. Itu semua karena kasih dan karunia Tuhan. Bagi menantu kami, jelas kami kasih tahu bahwa putri kami jauh di bawah umur menantu kami. Jadi kami mohon, marilah saling berbagi, saling memaafkan kalau ada kekurangan, saling menghilangkan kesalahan. Jangan dipendam, ya. Kalau dipendam itu kesalahan-kesalahan, keluarga menjadi berantakan. Ya. Kalau keluarga berantakan, siapa yang rugi? Kedua belah pihak. Ya, kedua belah pihak. Dari pihak Pran dan dari pihak Putri. Jadi kami berdoa kepada Tuhan, bimbinglah dia, ajarilah dia supaya menjadi istri yang setia kepada suaminya. Itulah doa kami dan pinta kami kepada Tuhan. Demikian juga Putri. Putri, nian borat do dohononku, hami pe diboto hami do. Ndang na pantas, ndang na wajar dope ho muli. Jala sempat do komplain au. Sobo ma i, ningku. Alai husadari tong, molo tung dia tung aha na masa, tong do au na rugi. Tinuhor ni boru, manang na aha pe diulahon hamu di jabu, dos rohamu, ingkon satahi saoloan do hamu tu dolok tu toruan. Ikuti kata bapak ataupun kata suami, demikian suami ikuti kata istri. Ya, kalau ada pun kesalahan, mari saling memaafkan dan berdoa kepada Tuhan supaya kesalahan itu bisa terhapus dari hati kita masing-masing. Kalau keluarga ini pasti ada kekurangan, tetapi kekurangan itulah menjadi sumber kebahagiaan kalau kita mengerti cobaan dari Tuhan itu. Itu termasuk cobaan. Kalau kita tahan, pasti kita menang dan berbahagia untuk hari selanjutnya. Di dalam doa kami, kami meminta kepada Terang dan Putri, semogalah menjadi keluarga yang bahagia, keluarga yang turut kepada orang tua, dan keluarga yang takut akan Tuhan. Itulah pinta kami. Jadi, seperti kata pepatah orang Batak lah, kami bilang, bintang ma na rumiris di atas ni Purbatua. Anak pe antong di hamu riris, boru pe tung torop, donganmuna ma i saur matua. Ima tutu. Sahat, sahat di solu ma i sahat, bontean ma i Tigaras. Nunga sahat dipasahat hamu adatmuna, apala di tingki on. Sahat ma hamu gabean, sahat tu na horas. Ima tutu. Gabe nang, gabe. Nang sikoru na didok ni Purbatua. Tubuan anak dohot boru, jala sahat saur matua. Tangiang i ma borungku na mandongani ho di na dao. Marsiaminamina, marsianjuanjuan, dainang dohot helangki. Ingot ma badan nang di undukmi, di jolo ni pandita i. Tu na so jadi sirang, so sinirang di hamatean, i do hata ni Tuhan i. Na so jadi ho marsirang, so sinirang di hamatean, i do hata ni Tuhan i. Kami orang Batak, suatu tradisi yang sangat berharga untuk mengikuti pesta perayaan di dalam pernikahan, di dalam adat-adat yang lain. Kami memohon kepada menantu kami, kalau ada pesta di keluarga besar Purba yang ada di Cilacap, ataupun boru Purba yang ada di Cilacap sebagai paribannya, ataupun keluarga Toga Simamora yang ada di Cilacap, demikian juga dengan keluarga Siburian dari mama, ataupun dengan kata lain, dari keluarga Toga Simatupang. Kalau diundang sebagai boru dan berenya, haruslah dibawa dan dipakai untuk mengikuti pesta perayaan tersebut. Inilah sebagai bekal kamu menandakan orang Batak. Ya, kan? Dibawa, ya. Banyak di sini, kemudian kayak mana caranya memakai, itu dilihat. Ya, jadi kami serahkan ini untuk kamu supaya ada bekalmu menjumpai orang-orang Batak yang ada di Cilacap. Demikian. Di na sada ni Tuhan i, tu so boi sirangon i. Pos ma roham inang borumi, donganku gabe saur matua. Ini ada sedikit ya, Putri. Nggak seberapa pun ini, Putri. Anggaplah ini sudah besar ya, Nak, ya. Jangan lihat kecil besarnya ya. Ya, Pra. Hita na marhulahula boru, tung pe songon on na boi tarpasahat nami. Songon hata na matua ma dohonon nami, andor halungka togutogu ni lombu, andor titi togutogu ni horbo. Pengpeng saur matua hamu amang boru, paihutihut pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Jadi songon on tu lae nami dohot inang bau, kebetulan ala baru mulak dope si Rahel sian on, ndang boi waktuna dohot Oma Mesa. Lompit ma annon na dua nai inang bau. Asa boi hukirimhon hami annon tu Gunung Tua. Semua adalah karena berkat kasih karena Tuhan. Dan pada saat ini dilanjutkan dengan adat Batak. Kami adik mertuamu ada dua di sini. Yang pertama, kami yang hadir di sini mengucapkan selamat berbahagia atas pembentukan rumah tangga yang baru. Di dalam kata bahagia terselip kata senang, kata tenang, dan sukacita. Kami dari mertuamu mengucapkan bahagia. Kiranya kebahagiaan itu tidak hanya di sini saja, bisa sampai selama-lamanya. Hal ini bisa kita laksanakan, yang pertama adalah saling ada komunikasi, kemudian ada atensi atau perhatian, kata Pak Pendeta tadi. Ho boru, dililiti andormu, tubuan anak, tubuan boru, pengpeng saur matua, mori sahat tu na marnini marnono. Jadi, songon hata ni situatua ma dohononku, tangki jala walang. Maaf, maaf. Songon hata ni situatua ma dohononku, di ginjang ma inna arirang, di toru ma pangganggalan. Badanmuna ma na so ro sirang, tondimuna ma marsingomgoman. Tangki jala walang, garinggang ma garege. Sai tubuan anak ma hamu partahi jala ulubalang, dohot boru na mora jala pareme. Emma tutu. Asa eme ni sitambatua ma parlinggoman ni siborok, Debata ma na martua, sude ma hita diparorot. Emma tutu. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras, sahat ma hita leleng mangolu, sahat tu panggabean jala horas-horas. Emma tutu. Jadi parmusik nami na laho, parmusik nami, na laho pe ulos ma hami, baen hamu ma jo siribur-ribur i. hangoluan manang hatana i. Tau laho ma lomo ni rohana, tapada ma jat ni roha i. Molo Jesus do mian di rohanta, di ngolunta taulas ni roha ma. Hadameon ngolu ni pardagingon, di Tuhanta rade do i sude. Horas. Mauliate ma tadok tu Tuhanta pardenggan basa i, siala asi dohot holong ni rohana tutu boi uli ulaonta sahat tu botari on. Sian na mamungka nangkaning, semoga ma uli sahat tu na paujungkon annon. Jadi di bagasan partingkian on, nanti terjemahannya lihat di apa ya, di video ya. Ada nanti terjemahannya. Jadi di sini kami abangnya, itonya si Putri, ya, lae ya. Kalau orang Batak itu tidak sopan, pantang menyebutkan nama laenya. Itu kurang etis. Jadi karena lae sekarang sudah orang Batak, jadi saya panggillah Lae Simarmata. Dan lae harus bangga bahwa lae sekarang sudah sah menjadi bagian dari orang Batak. Iya, betul. Ya, ke mana pun lae pergi, mau ke luar negeri pun lae pergi, lae harus bangga menyatakan diri lae sebagai orang Batak. Simarmata. Ya, mau di mana pun cari Simarmata. Iya, ya, mau di mana pun cari Simarmata. Jadi, Lae Simarmata, pada kesempatan ini kami lae iboto kandungnya si Putri berdua. Aha do bahasa Indonesia ni ulos si mandokkon on, jamu amanami, inanami. Mau menyampaikan ulos si mandokkon. Mungkin bahasa Indonesianya penyampai pesan lah ini ya. Penyampai pesan dari kami, semoga kalian menjadi keluarga yang diberkati Tuhan. Ulosnya dari kami, berkatnya dari Tuhan. Ya, diberkati Tuhan dan damai sejahtera buat kalian berdua, ya. Kalau pernikahan kalian ini bagi keluarga inti terlebih, ini hal yang fenomenal. Ya. Saya bicara keluarga inti. Kalian bertemu dari sosial media, ketemu diam-diam, sampai akhirnya asam di gunung tadi, ikan di laut, ketemu di sini, ya. Kalian bisa diberkati Tuhan di sini. Pesan yang paling kami sampaikan, semuanya tadi sudah ada di gereja. Ya, semua tadi sudah ada di gereja. Apa yang disampaikan sama pendeta, ibu pendeta tadi, itu pesan pernikahan kalian. Peganglah itu sepanjang hidup kalian. Kenapa kalian harus dibawa ke gereja? Bukan si Putri yang berjanji sama lae, bukan lae yang berjanji sama si Putri, ito kami. Tapi kalian berdua berjanji di depan Tuhan untuk saling setia. Setia dan tidak ingkar janji sampai hayat memisahkan, ya. Itu pesan kami untuk hari ini, pada kesempatan ini. Lae pun sebagai suami, kebanyakan kita suami-suami, molo, kalau bahasa kerennya impulsif. Aha do bahasa Bataknya on nai? Mura-mura muruk, mura-mura tombok. Muruk sahali, habang piring. Antar songon i mardandi. Itu bahasa Bataknya. Kalau bahasa kerennya impulsif. Mungkin lae ngerti, ya. Jangan laki-laki, jangan menjadi kepala keluarga yang impulsif, ya. Tiba-tiba ada problem sedikit, tiba-tiba berucap, tiba-tiba bertingkah, tiba-tiba beraksi. Jangan. Kalian berdua intinya adalah saling mengerti. Kalau sudah saling mengerti, saling memaafkan. Apa pun yang kalian hadapi di sepanjang kehidupan pernikahan kalian, gelombangnya sekuat apa pun, ingat, tidak ada yang bisa memisahkan. Ya. Kuat banget gelombangnya, kalian tonton nanti videonya. Ya, ingat masa-masa indah kalian. Ya, lae ya, Lae Simarmata sama ito kami si Putri. Jadi andorang so hupasahat hami, adong dope sitambahmuna. Andorang so ipasahat hami ulos nami on, pasahaton nami ma songon hata situatua, hata umpasa tu hamu na dua. Nanti bisa didengarkan, cari orang yang bisa menerjemahkan. Ya, kalau peribahasa juga ada saya persiapkan. Ya. On ma hata umpasa tu hamu, parhitean tangiang nami tu Tuhanta pardenggan basa i. Dangka ni arirang ma di tonga ni onan. Badanmuna ma na so jadi sirang, tondimuna ma marsigomgoman. I ma tutu. Ruma ijuk ma tu ruma gorga. Tubuan anak ma hamu na bisuk, jala tubuan boru ma hamu na lambok marroha. I ma tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, bontean ni Tigaras. Sahat ma hamu tu Tuleleng mangolu, sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma hamu tu parhorasan. Jala tongtong ma didongani Tuhan hamu siganup ari. I ma tutu. Ada barusan peribahasa terlintas. Ya, biar ngerti laeku. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita berjumpa, bolehlah kita menumpang mandi. Semoga kalian berumur panjang, setiap hari diberkati Tuhan, senantiasa, senantiasa setiap hari. Iya, betul. Amang pargoar parmusik nami, baen hamu ma gondang na hombar tusi. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Soraklah, haleluya, oh, soraklah, haleluya, haleluya. Soraklah, haleluya, oh, soraklah, haleluya, haleluya. Jadi roha. Lihatlah, banyak kali undangan kita. Semua nanti kasih ulos. Ulos nanti dikasih. Bahasa Indonesianya selendang. Ulos ini merupakan simbol. Simbol daripada doa orang Batak. Umpasa atau pepatah itu doanya. Jadi ulos ini ada tiga maknanya. Pertama, maknanya supaya kalian langgeng sampai tua, sampai kakek nenek. Tidak terpisahkan kecuali karena kematian. Panjang umur maksudnya, ya. Itu maksudnya ulos na ganjang. Yang kedua, tebal. Ulos ini tebal ini. Maksudnya sejahtera hidup kalian. Kaya raya. Diberkati Tuhan kalian nanti, sumber kehidupan. Jadi ulos tebal, bikin hangat, bikin romantis. Sampai tua, hidup kalian itu romantis. Yang ketiga, ada rambunya ini. Ini. Doa kami kalian punya keturunan, anak maupun perempuan. Jadi semua undangan ini, yang tiga itu doanya. Kalian tadi panjang umur rumah tangganya, kemudian sejahtera, yang ketiga punya keturunan. Jadi jangan kaget ya, semua ini nanti itulah doanya. Kalau kalian nanti bercerai, melanggar aturan Tuhan, semua ini kecewa. Kecewa. Tapi kalau karena kalian mengikuti aturan Tuhan, semua ini berbahagia kalau kalian tadi punya rumah tangga yang panjang umur, yang sejahtera, kemudian punya keturunan laki-laki maupun perempuan, ya. Itulah simbolnya. Kemudian doanya bentuk umpasa ataupun bentuk pepatah atau perumpamaan atau ungkapan ya, itu bentuk doanya. Jadi kami mau kasih ulos, duluan kami bikin doanya, doanya yang pertama supaya panjang umur rumah tangga kalian. Mandurung di aek na tolu, manjala di siguragura. Rap leleng ma hamu na dua mangolu, rap sahat tu na saur matua. Ima tutu. Tubu ma tambisu di bona ni pinasa. Sai tubu ma di hamu anak na bisuk dohot boru na uli basa. Ima tutu. Hupatolu hami bona ni aek puli di dolok ni Sitapongan. Marroan ma tu hamu angka na uli, jala dor nang angka pansamotan. Ima tutu. Amang parmusik nami, adong dope hita mandok hata? Dos rohanta, amang parmusik, baen musik tu hombar tusi. Gogo ni batang di pararaton, tarsongon i nang di parsaoran, mardame-dame di ganup inganan, sudena partuturan. Ra ni ompunta sijolo-jolo tubu, ingkon ingoton di angka na parpudi, ingot ma i dalihan na tolu, di ngolu ni siganup ari. Somba marhula-hula, manang mardongan tubu, elek hita marngolu, ingkon marsipasangapan, marsiurupan di angka huburan, marsitungkol-tungkolan di angka hasaraan, jala mardame-dame di parsaoran. Na pinantikhon hujur di topi ni tapian, tu dia mangalangka dapot parsaulian, eme ni sitambatua, parlinggoman ni siborok, Debata do na martua, horas hita diparorot. Na pinantikhon hujur di topi ni tapian, tu dia mangalangka dapot parsaulian, eme ni sitambatua, parlinggoman ni siborok, Debata do na martua, horas hita diparorot. Murdonton, murdonton. Gogo ni batang di paradaton, tarsongon i nang di parsaoran, mardame-dame di ganup inganan, sude ma partuturan. Ra ni ompunta sijolo-jolo tubu, ingkon ingoton di angka na parpudi, ingot ma i dalihan na tolu, di ngolu ni siganup ari. Somba marhula-hula, manang mardongan tubu, elek hita marboru, ingkon marsipasangapan, marsiurupan di angka na huburan, marsitungkol-tungkolan di angka hasaraan, jala mardame-dame di parsaoran. Na pinantikhon hujur di topi ni tapian, tu dia mangalangka dapot parsaulian, eme ni sitambatua, parlinggoman ni siborok, Debata do na martua, horas hita diparorot. Na pinantikhon hujur di topi ni tapian, tu dia mangalangka dapot parsaulian, eme ni sitambatua, parlinggoman ni siborok, Debata do na martua, horas hita diparorot. sude, gotingna pe ingkon gauk gale. Roge, roge, songon i do hape. Rumba do, rumba do, di pasar malam marrumba do. Rumba do, rumba do, di pasar malam marrumba do. Aha ma na meam-meam di dalan hita na tinggal di huta da. Adong do sada meam-meam ni, ai molo poltak bulan martumba do. Tumba do, tumba do, di poltak bulan martumba do. Tumba do, tumba do, di poltak bulan martumba do. Aha ma na meam-meam ni dalan hita na tinggal di kota da. Adong do sada meam-meam ni, ai molo pasar malam marrumba do. Rumba do, rumba do, di pasar malam marrumba do. Rumba do, rumba do, di pasar malam marrumba do. Urgot do. Urgot ni rumba tung asing do tahe, ingkon mangkutur daging i sude, gotingna pe ingkon gauk gale. Roge, roge, songon i do hape. Urgot ni rumba tung asing do tahe, ingkon mangkutur daging i sude, gotingna pe ingkon gauk gale. Roge, roge, songon i do hape. Rumba, rumba do, rumba do, di pasar malam marrumba do. Rumba do, rumba do, di pasar malam marrumba do. Marmusik inggir-inggir marparbue na. Alusi ma i tos ruang di halak amanta. Molo na olo ho asa dilehon tanda mata. Ringgit 12 dohot tintin na marmata. Dagore do, sai dagore do, sai dagore do, sai dagore do. Dagore do, sai dagore do, sai dagore do, sai dagore do. Amang sidoli on na lehononna ninna tanda, tu ise lehononna tung rupana so tinanda. Amang raja doli jolo sinungkun ma tu marga, asa tangkas tinoto manang boha partuturonta. Dagore do, sai dagore do, sai dagore do, sai dagore do. Dagore do, sai dagore do, sai dagore do, sai dagore do. Marmusik inggir-inggir marparbue tanda-tanda, alusi ma i tos ruang di halak amanta. Molo na olo ho asa dilehon tanda mata, ringgit 12 dohot tintin na marmata. Dagore do, sai dagore do, sai dagore do, sai dagore do. Dagore do, sai dagore do, sai dagore do, sai dagore do. Amang sidoli on na lehononna ninna tanda, tu ise lehononna rupana so tinanda. Amang raja doli jolo sinungkun ma tu marga, asa tangkas tinoto manang boha partuturonta. Dagore do, sai dagore do, sai dagore do, sai dagore do. Dagore do, sai dagore do, sai dagore do, sai dagore do. sierdeng, sibungsu ni hotang, ise na binereng, siboru ni tulang. Jolo tinit tu sanggar, ho dongan-dongan, na hubaen huruhuruan, ho dongan-dongan. Jolo sidungkun marga, ho dongan-dongan, asa binoto partuturan, ho dongan-dongan. Erdeng ni erdeng, sibungsu ni hotang, ise na binereng, siboru ni tulang. Erdeng ni erdeng, sibungsu ni hotang, ise na binereng, siboru ni tulang. Jari-jari sampulu, ho dongan-dongan, marsiganjang-ganjangi, ho dongan-dongan. Dison hami marpungu, ho dongan-dongan, jumolo hami marsantabi, ho dongan-dongan. Erdeng ni erdeng, sibungsu ni hotang, ise na binereng, siboru ni tulang. Erdeng ni erdeng, sibungsu ni hotang, ise na binereng, siboru ni tulang. Jolo tinit tu sanggar, ho dongan-dongan, laho baen huruhuruan, ho dongan-dongan. Jolo sidungkun marga, ho dongan-dongan, asa binoto partuturan, ho dongan-dongan. Erdeng ni erdeng, sibungsu ni hotang, ise na binereng, siboru ni tulang. Erdeng ni erdeng, sibungsu ni hotang, ise na binereng, siboru ni tulang. Tarhiri ma di jancina ni undukmi, tarhiri ma di baranna ni undukmi. Tarsongon uap na so mariponan holongmi tu ahu ito, ito, ito. Tarbereng ahu marsitiopan tanganku, tarbereng ahu rap hamu marsiapari. Dohot si Doli sasikolanki, donganmi ale ito, ito, ito. Ndang na mangorai ahu marhalento tu donganki. Ale paulak jolongki nang di undukmi. Tung lomo-lomo ito mamillit na laho di ho. Unang pabara-bara ito hami na mardongan. Tarhiri ma di jancina ni undukmi, tarhiri ma di baranna ni undukmi. Tarsongon uap na so mariponan holongmi tu ahu ito, ito, ito. Tarbereng ahu marsitiopan tanganku, tarbereng ahu rap hamu marsiapari. Dohot si Doli sasikolanki, donganmi ale ito, ito, ito. Ndang na mangorai ahu marhalento tu donganki. Ale paulak jolongki nang di undukmi. Tung lomo-lomo ito mamillit na laho di ho. Na husolsoli sangkon unang pabara-bara ito hami na mardongan. La, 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 la. Horas. Horas. Jemaat. Gereja GKPI Ruma Berampu atas undangan keluarga Pak Purba, demikian juga dengan Ibu Prasetyawan. Kami turut berbahagia, turut juga bersukacita karena tadi untuk Frans dan Putri Juwita Purba telah menerima pemberkatan pernikahan di gereja melalui hamba Allah, yaitu pendeta. Semoga keluarga kalian berdua menjadi keluarga yang bahagia ke depannya, saling mengasihi dalam mengharungi bahtera keluarga. Ada sedikit yang kami sampaikan kepada kalian berdua. Dalam membentuk keluarga ini memang awal-awalnya masih, ya, terasa kasih itu masih dinikmati. Artinya seperti bulan madu. Tapi perlu kalian ingat berdua, dalam berumah tangga ini tidak ada habis-habisnya untuk belajar. Tetap belajar, karena kerikil-kerikil tajam sudah ada di hadapan kalian. Nah. Marorobot do tondingki, ai nang ditobus Jesus i. Hamu sude, bege ma i, sai las rohangku mandok i. Sonang i tingki i, tung jumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajari au, tarbahen marlas ni roha au. Sonang i tingki i, tung jumpang Jesus Tuhanki. Ia holong na rohangki, tung na so boi be mago i. Matana do manatap au, pinggol latu mangihon au. Sonang i tingki i, tung jumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajari au, tarbahen marlas ni roha au. Sonang i tingki i, tung jumpang Jesus Tuhanki. Marorobot do tondingki, ai nang ditobus Jesus i. Hamu sude, bege ma i, sai las rohangku mandok i. Sonang i tingki i, tung jumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajari au, tarbahen marlas ni roha au. Sonang i tingki i, tung jumpang Jesus Tuhanki. Horas. Horas. Ada Frans dan Putri, adik kami. Kami mengucapkan selamat menempuh hidup baru ya, Dek. Selamat menjadi keluarga yang baru. Biasanya kakak nggak pernah ngomong. Dan sekali, biasanya abangmu yang ngomong. Tapi kalau sekali ini, biarlah dulu kakak yang ngomong. Karena kakak paling besar, kalian yang paling kecil. Dalam berumah tangga, Dek, memang selama ini agak susah kami menerima Putri langsung mau menikah. Frans tahu karena umurnya masih muda. Tetapi kami percaya karena umur Frans sudah dewasa, Frans bisa nanti menjadi pembimbing buat Putri. Jangan nanti kalau muda sama muda kami tidak setuju, kurang setuju, tapi karena Frans sudah dewasa dan Frans bertanggung jawab dalam omongannya. Dan kita sebelum acara ini sudah beberapa kali ngomong kan, Frans? Saya udah serius, Kak. Jadi, pertanggungjawabkanlah omonganmu, Dek. Tadi sudah kau dengarkan, sama-sama kita dengar firman Tuhan di gereja. Buatlah itu, firman itu menjadi penopang dan pelita dalam rumah tangga baru kalian, ya, Dek. Semoga dalam hari-hari yang dekat diberikan Tuhan sukacita, diberikan anak buat kalian. Hanya itu aja dari kakak, ditambahi amangboru. tangga itu rukun, makmur, tenang, aman, itu aja bikin aja di rumah kalian. Jangan jauh-jauh, rukun, makmur, tenang, aman, udah cukup. Saling mendukung, saling mengisi, saling menghormati. Ya, itu saja yang bisa abang bilang. Songon hata ni situatua ma, songon na manambori hata nami. Di ginjang ma arirang, tu toru ma pambarbaran. Badanmuna na dua ma na so jadi sirang, sai tongtong ma dipasupasu Tuhan. Ima tutu. Timbo tiang ni ruma, tubu ma tong tiang ni sopo. Nunga gabe angka na matua, gabean ma tong hamu na umposo. Ima tutu. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu batian, sahat ni garas toho ma i di rondang ni bulan. Pininta ni ulaonta sadari on, i ma na manjalo pasupasu parbogason hamu sian bagas joro ni Tuhanta i marhite naposona. Saut ma tong hamu gabean jala horas-horas tongtong dipasupasu Tuhan. Ima tutu. Oke. Parmusik nami, dison hami umbahen angka pariban namboruna. Ya, oke. Ya, oke. Iya, goyang. Andang pertama lihat nona langsung suka. Nona cantik, saya habis buang muka. Sama buka pesen tiap hari sampai play datang dalam mimpi dan nona manis deh. Nona step setelan cuek aduhai. Kalau nona suka, jang buang muka. Jang tena cuek nanti malu di nona. Kan bilang saja, kan pura-pura. Abang su terima asal ada nona bicara. Seju, seju, selan cuek baru malu. Aduh, hari ini mau juga abang yang rayu. Seju, seju, selan cuek baru malu. Aduh, hari ini mau juga abang yang rayu. Hei! Aduh abang, bukan maksudku begitu. Masalah seju bukan berarti tak mau. Tuan Malik itu kan bisa. Coba kasih ekornya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Seju, seju, selan cuek baru malu. Aduh, hari ini mau juga abang yang rayu. Seju, seju, selan cuek baru malu. Aduh, hari ini mau juga abang yang rayu. Pandang pertama lihat nona langsung suka. Nona cantik, seju habis buang muka. Sama kau tu sen tiap hari sampai play datang lalu mimpi dan nona manis le. Nona seju selan cuek aduhai. Kalau nona suka, jang buang muka. Jang selan cuek nanti malu di nona. Kan bilang saja, jang pura-pura. Abang su terima asal ada nona bicara. Seju, seju, selan cuek baru malu. Aduh, hari ini mau juga abang yang rayu. Seju, seju, selan cuek baru malu. Aduh, hari ini mau juga abang yang rayu. Aduh abang, bukan maksudku begitu. Masalah seju bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit pun kan bisa. Coba kasih ekornya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Seju, seju, selan cuek baru malu. Aduh, hari ini mau juga abang yang rayu. Seju, seju, selan cuek baru malu. Aduh, hari ini mau juga abang yang rayu. Goyang-goyang, mari bergoyang. Bapa inang, gena naposo. Pasada hita ma uhurta, pasada hita ma riakta. Eta bergoyang, rap-rap goki gondang. Mari bergoyang bersama musik gondang. Ulang dong be hita na marsusok ni uhur, rap ma hita mar-happy-happy rap galuh. Padao hita sundut ni pingkiranta, tadingkon hita rundut ni pingkiranta. Eta bergoyang, rap-rap goki gondang. Mari bergoyang bersama musik gondang. Sude hita, sude. Ea, eo, ea, eo, ea, eo. Ah, ah, ah. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Ah, ah, ah. Pinggul digoyang-goyang ke kiri dan ke kanan. Jangan biasa bergoyang sampai martibu. Jangan biasa bergoyang sampai martibu. Asik do memang asik sambil bergoyang ini. Lawas digoti, holi nang boi mariti-iti. Lawas digoti, holi nang boi mariti-iti. One, two, three, go. Ea, eo, ea, eo, ea, eo. Ah, ah, ah. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Ah, ah, ah. Ulang dong be. Horas. Horas. Pengantin laki-laki dan pengantin perempuan. Jadi, pengantin tolong diperhatikan ke sini. Kalian tadi sudah menerima pemberkatan dari Tuhan. Sekarang sudah sah menjadi suami istri. Jadi, kami dari tulang kalian, selamat berbahagialah kalian sehidup semati. Jadi marhitehon i do ro do hami angka tulangmuna di bagasan tingki on. Manggohi las ni rohanta di bagasan tingki on, di na manjalo pasupasu pardongansaripeon hamuna, huhut manggarar adat na gok hamuna maradophon hulahulamuna nang tu angka na humaliangsa. Marhitehon i dison hami tulangmu Siburian dohot angka inangudam dohot angka bapauda di bagasan tingki on. Di las ni rohanami di bagasan tingki on, tangiangnami tu Amanta na martua Debata, anggiat ma tutu dipasupasu hamuna, hatop hamuna dililiti andormuna, tubuan anak hamu tubuan boru, pasupasuon ni Amanta na martua Debata. Jala sidohononnami tu hamuna, na mambangun rumah tangga na imbaru ingkon satahi saoloan do. Ia mangangkat rap tu ginjang, manimbung rap tu toru, satahi saoloan hamuna di na mamungka parsaripeon i. Alani i ma huboan hami di bagasan tingki on ulos sitorop rambu, ulos na ganjang dohot ulos na hapal. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, tung hapalna ma holong ni roha di hamuna. Tu ganjangna umurmuna, pasupasuon ni Amanta na martua Debata, tu tingki ari na mangihut, marhite tangiangnami angka tulangmuna. Songon torop ni rambu ni ulos on ma torop ni pinomparmuna tu tingki ari na mangihut. I ma jolo tangiangnami sian hami tulangmuna Siburian. Gabe ma jala horas, tambai inanguda. Kepada bereku, Frans sama Putri. Jadilah keluarga berbahagia dan disenangi oleh Tuhan. Ya, kami mendoakan menjadi keluarga yang baik. Kalau kalian sudah baik-baik di sana, kami senang di sini. Kami mau berkunjung nanti ke rumah kalian. Ya, semoga panjang umur, sehat-sehat, cepat dapat momongan, ya. Terima kasih. Puji ma Tuhan. Pada saat ini kamu sudah berumah tangga, mudah-mudahan doa kami dan doa kalian, satu hatilah kalian, ya. Seperti apa yang dikatakan pepatah Melayu mengatakan, asam di gunung, ikan di laut bertemu dalam keluarga. Kamu dari Selaksak, bereku dari Dairi, bertemu dalam satu hati. Mudah-mudahan, puji Tuhan, hati kalian satu. Jangan ada istilahnya dua belah hati, kan? Udahlah, cukup. Terima kasih. Songon i ma. Tulang ni bapakmu, marga pomparan ni Ompu i Silahisabungan. Hami so ndang so piga. Tung pe songon dia annon pambahen nami, ulos, ulos sitorop rambu. Sai anggiat ma tutu tu joloan on torop ma angka pinomparmu, bere da. Nang pe songon dia annon pambahen nami, songon ulos on, boha bahenon, i dope na tolap di angka tulangmu. Sai anggiat ma tu joloan on. Songon hata ni umpama ma dohonon nami. Balintang ma inna pagabe tumundalhon sitadoan. Di hamu na dua ma gabe, asal ma hamu marsipaolooloan. Pinantikhon hujur ma inna di topi ni tapian. Tu dia hamu na dua mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Sahat ma inna solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat digara hamu adat na gok tu hulahulamuna marga Purba, sahat ma hamu tu panggabean. I ma hata sian hami Siloho Raja, nang songon i pomparan ni ompung nami Silahisabungan. Dohot hahanami tampuk na bolon ate. Sada ma hita kan? Na hupasahat hami tu manik. Baen ulos ma hami angka tulangna. Baen ma ulos, mangolop-olop tondingku. Mangolop-olop tondingki, manang di tobus Jesus i. Hamu sude, bege ma i, sai las rohangku mandok i. Sonang di tingki i, dung timbang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajari au, tarbaen marlas ni roha au. Sonang di tingki i, dung timbang Jesus Tuhanki. Di haholom na rohangki, tung na so boi be mago i. Hata na dong manatap au, pinggol na tumangihon au. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajari au, tarbaen marlas ni roha au. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Marolop-olop tondingki, ai nang ditobus Jesus i. Hamu sude, bege ma i, sai las rohangku mandok i. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajari au, tarbaen marlas ni roha au. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Di na holong na rohangki, tung na so boi be mago i. Hata na dong manatap au, pinggol na tumangihon au. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajari au, tarbaen marlas ni roha au. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Gabe hita laho marsingang tu jolona. Amen, haleluya. Na songkal jala na badia do Jahowa. Amen, haleluya. Endehon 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 amen, haleluya. Puji ma Jahowa Debatanta. Amen, haleluya. Parasi rohana, sumurung do Ibana. Amen, haleluya. Taendehon ma goar ni Debatanta. Amen, haleluya. Alani denggan ni basana do tu hita. Amen, haleluya. Endehon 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 amen, haleluya. Sonta ma Jahowa Debatanta. Amen, haleluya. Sigonggong langit tano ro di isina. Amen, haleluya. Taendehon ma goar ni Debatanta. Amen, haleluya. Na songkal jala na badia do Jahowa. Amen, haleluya. Endehon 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 amen, haleluya. Puji ma goar ni Debatanta. Amen, haleluya. Parasi rohana, sumurung do Jahowa. Amen, haleluya. Taendehon ma goar ni Debatanta. Amen, haleluya. Alani denggan ni basana do tu hita. Amen, haleluya. Endehon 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 amen, haleluya. Horas ni roha do ahu di ngolungkon, di ngolungkon, di ngolungkon. Horas ni roha do ahu di ngolungkon, tongtong di rohangkon. Mauliate, horas ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Mauliate, horas ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Mardame jala sonang di ngolungkon, di ngolungkon, di ngolungkon. Mardame jala sonang di ngolungkon, tongtong di rohangkon. Mauliate, horas ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. roha. Mauliate, ingkon las ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Ho do holong ni Jesus di ngolungkon, di ngolungkon, di ngolungkon. Ho do holong ni Jesus di ngolungkon, tongtong di rohangkon. Mauliate, ingkon las ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Mauliate, ingkon las ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Ho do holong ni Jesus di ngolungkon, di ngolungkon, di ngolungkon. Ho do holong ni Jesus di ngolungkon, tongtong di rohangkon. Mauliate, ingkon las ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Mauliate, ingkon las ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Mardame jala sonang di ngolungkon, di ngolungkon, di ngolungkon. Mardame jala sonang di ngolungkon, tongtong di rohangkon. Mauliate, ingkon las ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Mauliate, ingkon las ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Ho do rajangku sipalua i, Ho do rajangku parasi roha i, Ho do rajangku haholonganki, Ho do sasudena na mian di rohangki. Di sitaonon goarmu sai hujouhon, di las ni roha goarmu sai hugorahon, di na laho mangido goarmu do husombahon. Ho do Jesus Tuhan, hupuji di ngolungki. Haleluya, hurudi Ho ma ahu. Haleluya, hupuji goarmi. Sahat di Ho ma ngolungki, sahat di Ho ma tondingki, sai hupuji hupasangap goarmi. Sahat di Ho ma ngolungki, sahat di Ho ma tondingki, sai hupuji hupasangap goarmi. Ho do rajangku sipalua i, Ho do rajangku parasi roha i, Ho do rajangku haholonganki, Ho do sasudena na mian di rohangki. Di sitaonon goarmu sai hujouhon, di las ni roha goarmu sai hugorahon, di na laho mangido goarmu do husombahon. Ho do Jesus Tuhan, hupuji di ngolungki. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, namanya dimuliakan. Horas. Gabe boan ni halak on di ngoluna dohot pangarantoan. Songon ompung, songon hata na matua, songon padua. Pinantikhon bujur ma inna toho tu batu sabian. Manang tu dia pe berengku na dua mangalangka, sai tusi ma na botang parsaulian. Jadi songon i do di hamu. Padan ni Raja Nayampat on i, i ma padan na so boi osehon. Horas. Horas. Pasahat hamu do tu hami. Jadi, suang songon i do di boru niba. Alana marboru ma hami mulai partingkian on. Nang pe rupani ba boru Purba ho, anggo di jolo nami tetap do ho boru Sitohang. Jadi makana asa iboto ho annon paboahon tu anak niba, marga Sitohang itu adalah sipunguan Sipitu Ama, Situmorang. Ha? Asal didok Sipitu Ama, nga isi non i Sitohang, Sipitu Ama saluhutna. Nunga pake be sude. Jadi lulu, apalagi hamuna molo di Jakarta do hamuna. Godang do hita disi. Da. Jadi mauliate ma. Jadi molo hami sude on ma hira bapakmu. Molo marga Purba i jolo, ba hami ma di pudi. Molo hami di jolo, marga Purba ma di pudi. Molo di adat songon on i adat ni habatakonta i. Jadi dohonon nami saotik, apalagi si Fran ya. Inilah kami bapakmu semua, tulangmu dari Sitohang, ya. Nah, jadi apapun kalau sebagai simbol ini adat Batak ini, inilah simbol orang Batak. Jadi ke mana pun kamu nanti haruslah kamu berupayakan adat Batak semua, ya. Nah, kalau ketemu sama orang Batak. Jadi dohonon nami ma songon hata ni angka na matua. Unang dibereng ho secara nilai ni ulos on. Alana nangkin nunga tung mansai godang angka hata pasupasu. Suang songon i nang sian joro ni Tuhan i nangkin. I do na laho sipeopmuna di bagasan tongatonga ni rumah tanggamuna. Anggiat ma hamuna keluarga na berbahagia sahat tu angka ariari parpudi ate. Asa dohonon ma songon nidok ni situatua. Dipantikkon hujur ma inna tu jolo ni tapian, manang tu dia pe hamuna na dua mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Asa dohonon ma, ganjang ma inna aek ni sumur, ganjangan aek ni bondar. Nunga ganjang umur ni angka naung matua, sai ganjangan ma umur ni hamuna angka na poso. Jadi sahat ma inna solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat sadari on digarar hamuna adatmuna tu marga Purba, asi ma roha ni Amanta Debata. Sai sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Jadi ala na laho pasahat ulos ma hami sian tulang, baen damang ma jolo gondang na hombar tusi. Ate tulang, biring manggis inna i do. Unang gabe sisurak hami annon, olo. Baen ma jo Situmorang. Ah, i do. Iya. Situmorang, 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 ala Sintua Larude. Situmorang. Tuan Maruleng, ho i do among e. Adong sada parende, ai terbongkar siala tarbarita. Malo do i marrude, malo muse do i marende. Coba martarompon, malo do mambu ma ibana. Ise ma i tahe, i ma tulangta Situmorang. Situmorang, Situmorang. Horas. Di rohamuna nangkaning, nunga dipasahat hamu be, i ma hera di las ni rohamu dipasahat hamu, i ma ulos sangkot, ulos sitorop rambu, angka rajanami, angka raja ni tulang. Hupangkilalahon hami jala huboto hami di angka balga ni rohamuna i, alai sai anggiat ma tutu pintor mangau hadirion ni i ma anaknami on dijalo angka tangiang na sian hamu i angka rajanami. Angka rajanami, raja ni hulahulanami, manang na songon dia pe, molo hata, au sura adong hata mauliate, di ginjang ni mauliate tong do dohononnami angka rajanami, raja ni hulahula. Alai ninna rohanami, tung mansai uli angka na binahenmuna i. Alai adong hata ni angka na matua mandok songon on, asa harbangan ma ninna dalan tu harbangan ninna dalan tu huta, tangga balatuk ma dalan tu jabu. Angka pasupasu ni angka raja ni tulang, saluhutna ma hamu angka hulahulanami, ampuonnami ma i martonga ni jabu. Rajanami, raja ni hulahula, andorang so ditogu hamu dope i ma anaknami dohot parumaennami tu bagas. Ninna rohanami angka rajanami, jolo ro do hami manombanomba hamu angka rajanami, raja ni hulahula. Molo tung songon dia pe na gabe boi hupasahat hami, i ma tanda ni sombanami angka rajanami, marboha baenon ma hamu. Songon nidok ni angka na matua, ndang sundut pudung, ndang sundat palia nang so sangkot jadi, ndang sundat pudung inna nang so sangkot jadi palia, ndang sundat uhum pasahaton angka na marhulahula martulang, nang pe sibaenon na hurang sadia. Antong, amang parmusiknami. Gabe, gabe. Asa hudapothon hami jo, husombasomba hami jo nion angka raja ni hulahula tulangnami on. Baen ma jo bah gondang apala na pas tusi. Ate. Gabe, tulang, gabe. Oke, marsiap-siap hita. Pir ma tondim laho mandalani dalanmi, sai donganan ni Tuhan i dohot di pardalananmi. Jala marsihohot ma roham maniop hata i, na so pasombuonna ho songon tu si Josua i. Unang bereng patik i sian pamanganmu, sai pikiri arian borngin i, sai radoti patupahon partudomona i, asa maruntuk ho marmulia di na salat hami dohot ngolumi. Sai pir ma tondi mamolus parungkilon i, nang dohot parsorion i, unang mabiar ho disi. Pir ma tondi laho mandalani dalanmi, sai donganan ni Tuhan i dohot di pardalananmi. pomparan i. Na so pasombuonna ho songon tu si Josua i. Unang bereng patik i sian pamanganmu, sadingkiri arian borngin i. Sai radoti patupahon partu lomona i. Asa maruntung ho marmulia di nasa ngolumi dohot ngolumi. Sai pir ma tondi, malonus parungkilon i, nang dohot parsorion i, unang mabiar ho disi. Jadi, ala hami ma na laho mamboan manogu i ma berenami on tu jabu, asa baen damang ma gondangna. Tintin Marangkup. Setia, setialah, setialah sampai mati, seperti Tuhan Yesus, setialah sampai mati. Apakah jawabanmu? Untuk kasih setialah. Setia, setialah, setialah sampai mati. Berdoa, berdoalah, berdoalah sampai mati, seperti Tuhan Yesus, berdoalah sampai mati. Apakah jawabanmu? Untuk kasih berdoalah. Berdoa, berdoalah, berdoalah sampai mati. Marlojong au, Tuhan, tu Ho pinarsilangi. Mangido au sian Ho asi ni roha. Alani ale Tuhan, tarbaen au sonang sogot di jolo ni hasonangan. Alani ale Tuhan, tarbaen au sonang sogot di jolo ni hasonangan. Sahat, sahat, sahat ni solu, sai sahat ma na tu bonteanta. Leleng hita mangolu, sai sahat ma tu parhorasanta. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Mauliate ma. Molo las ni roha i tetap do i ma. I do, Tulang. Alai didok rohangku songon on. Ala nga singkop be nuaeng mambaen ulos tu angka gellengta hita. Olo, Tulang. Didok rohangku asa talencut.